Zedún bidiyo aññí tuillí híin onorá nósoóde óite gilé yó aziyar e bidiyo ibá onorá gairot gorí saibá. Kiyólla hoilé aziyar e bidiyo ibár mazé hoiyúm dé, añára eggúa faijjar toróf futbol tim kiriyet goijjí. Añárár goól ki dé, añárár moksód erada ki dé, yíanor toróf hoiyúm bidiyo ibár mazé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá fottí ekzonoré añárár Wabek Official Football Club-or torfóttun Romzan Mubarek. Tóile aiyó fúañti sai, añárár papús ki dé hán, añárár moncá erada ki dé hán, e bidiyo ibár mazé sai. Añáráttun Wabekor mazé boóñl kélar tim buli yó baníbolla honó moksód erada nái. Añára bainní dé ekkán moksód erada loi bainní. Híyan óilde, añáráre 2017-or mazé Bormár ejent sórkare sistematik jenosaidor kempein solonor duara añáráttun gór duar cúçiyaroi Bangladecór mazé rifúzir sára loiyaroi lamba thaim táa foredde híyanor duara añára dhoóñr gúne cóñço gúnoré nosinir, cóñço gúne dhoóñr gúnoré nosinir. Zettór mazé mamala éndilla emikká óigiyoi, añára boóut dhóilla trai goijjí, boóut dhóilla zasé mocora ókkol goijjí, kintu honó ekkánor mazé fas nóoi fél giyé. Ham híyan óilde keéngorí faijja manúic beggún ekku fúañti dola goijjúm. Dhoóñr, cóñço, gura fúañti añárár faijjar eggúa mocorat mazé aibóu. Yíanor torof añára becá-becí mocora ókkol goijjí, kintu faijja manúic beggún dola gorí nofarí. Fúañti fúañti hammán goijjí dé éçe beggún dola gorí faijjí. Ziyán néki añára Wabekottún eggúa futbol tim buli yó kiriyet goijjí. E timor kélar mazé ibár zettót elan di, ibár zettót enósen di, faijja manúic beggúnoré zettór mazé boóñl kélar tim ibá bainní dé yían zettór mazé hóbor di, faijja manúic beggúnoré dola gorí faijjí. Añárár moksód erada óilde boóñl kéla noó, añárár moksód erada óilde dhoóñr, cóñço, murubbi, gura, añára iínoré sinón ar zasé cúndor gorí miliyaré tákon añára Wabekor manúic. Keéngorí beggún añára Wabekor ettofák táikkúm hoódde yíanor cómmondé añárár e goóñl. Añárár sóiyi goóñl óilde faijja thiya beggún ettofák óiyaré miliyaré tákon ek lombórót yían. E ham yían goijjé dé honó farar manúic beggúne noó. Kintu añárár Wabekor faijja maincór bútottun hoeggúa báiye e ham yíanoré goijjé. Héntu bútottu hoeggúa báiyoré zasé forisor diyúm, har gorá gorí hondilla hoódde yían. Añárár Wabekor farar bútottun añárár eggúa adoijja bái, zibár nam néki Mastor Mustofa. Zibáre aró ekkán nam loiyaré dhake, mabafe Futiya buli dhake, Modú nam loiyaré dhake. Futiya Futuni hoilé mabafe, fuaindór bútore ekkán Modú nam loiyaré dhake de íba óilde, e Futiya Futuni buli dhake de yían. Mastor Mustofaye ekkán dhoóñr añárár faijjar ettofákor torof ham goijjé, ziyán néki añárár Lambaicár mazé ekkán ezzohánáre bena goijjé íbaye. Fúañti fúañti añárár faijja hoeggúa manúic ódore cámel accíl. Ibár hás gorí ibár bicí mehénnot accíl yíanor mazé. Ziyánor duara añárár decór, añárár farar, becá-becí añárár decór, añárár farar fuainde ibár duara hábesi elóm ziyán asé yíanoré becá-becí fuainde cíki. E Mastor Mustofa ibáye becá-becí faijjar torof mehénnot ókkol goré ar zasé endilla ham ókkol goré dé kiyólla hoilé ek lombóror mazé Allaré razi goríbolla, dui lombóror mazé faijjar torof faijjaré keéngorí imprúf torki loi zaibóu hoódde yían ar ettofák keéngorí rakíbou hoódde yían íbar sáiḍottú raké monot. Aró faijjar torof bicí, becá-becí mehénnot ókkol goijjé, bidiyo ibá lamba ói zaibói, séppa onoráre nohói, ar uggúa báiyor namoré hoói. Añárár farar bútottun zibár nam néki Mastor Johár, zibá aró añár uggúa adoijja dhoóñr bái. Ibár proféconal drim óilde uggúa bála bes peleyar. Ibáre sóiyi sóiyi saití lagei diyé uggúa bála bes peleyaror nan. Zibár néki solasol, zibár ahalak, zibár dres, zibár loicá, fottí ekkán sáiḍottun ibáre uggúa bála proféconal futbolar buli ar ibáre mani lowa za, hás gorí. Kintu farar zasé añárár decór sórharor zulúmor duara zasé ibá ehón Malaysiar mazé táke. Ibá ehón asé dé Malaysiar Kolomfur hoilé hoó, Kuala-Lumpur hoilé hoó, Kolomfuror mazé táke. Ibá bibínno zator fúañti zasé lig kap zinún ligor kéla asé, ínor mazé kéla. Zinor duara ibáye becá-becí zasé ligoré, mecoré zitiyaré loi zait fare. Ibáttun añár dhoóñr bái, ibáttu hoekkán ahalak asé, héçe ek lombór mazé faijjar ettofák, iunitir fis ziyán asé yíanoré tuwa, yíanoré cánti dibólla zasé mehénnotoré goré. Dui lombóror mazé bái aindór bútore ibá dhoóñr óileyo, kintu fottí zonor loiyaré ibár kualitiré zasé ki gorí, hástire mithái di féli, cóñço boni aró beggún loi mili táke, oníkor aiforé notuwa. Asólote manúic endilla gorí, endilla solasol, endilla hál, endilla ahalak loi tákon sa. Kintu cóñço ói tákileyo añára cóñço cóñço báiyain así dé íine íbar dhákottú áñçi zaitó añárattú nizottú dé córom lage. Íba añáráre rispek goré dé, izzot goré dé yíanor duara. Bidiyo lamba ói zargói, séppa mein ziyán asé yíanoré hoói diyé dé, buijjó né? Next time ar uggúa bála gorí bidiyo banaiyúm. Ar uggúa zennúa añárár adoijja uggúa bái, añárár farar Mastor Idris, zibá añárár Hawabilor zasé kontiniyu 10-15 bosór foijjonto kipar boniyaré, goóñli boniyaré zasé faijja kélar mazé accíl. Zibá uggúa Mastor Idris, ibá añár moóir fut bái, añár dudú óiye, kintu ibáttu ekkán dhoóñr kualiti asé, ibá faijjar torof dedicated, sák gorí gañri zagói, kurbani diti diti. Aró ibá endilla gairot ola de, zeén néki Honó farar mozé, honó faijje añáráre ekkán cádaroinná hotá hoilé dó. Yíanor duara cói nofaré, keéngorí juab dibo hoódde yían íbar mindset or mazé, íbar goñrot mazé táai zagói. Gorí añáráre football team create goijjé dé íbar mazé unity r, ettefakor group banaibólla uskai diyé dé éçe. Íbar bicí mehénnot, becá bicí mehénnot ókkol asé. Simply example diyaré tinnó maincór nam kiyólla dóijji dé hoilé, ekzonor goñl eddoilla, eddoilla dé tálla duniyai yíanor mazé. Añárar wábekor pec ibár mazé wábekor zedún faijja manúic asé, hone hon sáidottú honnán hondilla gairot faijjar torof goijjé hoódde yían video duara pec ibár mazé tulá zaibou. Hás gorí kiyólla hoilé Salman Khan, endilla King Khan, endilla asé Messi, Ronaldo, itarár zasé life series zasé Google or mazé maille, zasé fottí ekkán faa za. Kiyólla hoilé Google e tarár hín tulí dóijje. Te añárar decót ó endilla kabel kabel manúic ókkol asé, ziín niki añára offline boni táki giyói, híyanor duara añára yó asé añárar quality re, añárar gairotoré añára tulí dóri rakíyum, ziínor duara future or mazé generation aibó dé iíne iín foriyaré añárar forisotoré faibó, híyanolla buli. Video yó lamba ói zargói, areggúa next video loiyaré aiccúm. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullah.